Tá clár sinne, mína méid doite dasach an tábhacht a bhaine leis an réamhchaint, agus in éis sin an tábhacht atá leis an gite léthireachta. An nómad a cheolann túisteach is siomlan na Béaltrialacha tá sin an chaint. Tá sé an tábhachtachtaid an réamhchaint a hiiscint, mar seo é an warming up mar a ddéirfa, tal má hosín tú ar an léthireacht. Má dhéanam tú an réamhchaint go maith, túirí sé misneachtaid don léthireacht agus don chóra. Racha muid inis go dtí siomran na Béaltrialacha, agus feice tú conas mar becheartaid an réamhchainte a dhéanam. Díaghaid tá fáilte rót. Bhíos murdait agus gur mágat. Cén tan me tart. Bríd Nic Wathúna sanam dom. Go má bhríd. Scríb déanam in seáid an rolla le a thuil. Ceart go leor. Má an cailín. Thóg síochan inis agus be písa cainte agan. Seohí an tíarthóir bríd Nic Wathúna, Scrúdaitheoir, a 1, a 2, a 3, a 5, a 7, a 6. Inis tam, cad éad na sleachtaí atá olbhí agat a bhríd. Sleacht a 2, sleacht a 5, sleacht a 6, sleacht a 9 agus sleacht a 10. Lé sleacht a 2 dom mas é de heile. Tá nómaid agat chun é olbhú de téine dasach, agus nó tatú ré is féidir leat é léamh amach ó sáir dom. Ceart go leor. Tám réanis. Well, runne bríd go maihan sin, agus inis be misneach aici túirt faoin léthireacht. Hic sin i tróracha, agus tá feel good factor le feiceáil agus le mothú. Ba cheartaid an réamhchaint seo ag cleachta do tain. Inis, cén tábhacht a bhaine leis an gite léthireachta? Tá 3 marc as an 150 marc ag dul den léthireacht. Sin 25 géad den numlan. Agus, cá tá le déanamh agatsa? Well, ní le déanamh agatsa ach 5 leacht a ránú do féin inis. Díon na sleachtaí sin a olbhú go maith. Ceann scrúdaitheoir ceann a bháin acu sinduid ar an lá, agus ní churfar éon cheistart faoin sleacht sin. Ní le déanamh agatsa ach é léamh.